Ke mi sinei ewe wokisin, I can do all things through Christ which strengtheneth me. Non fosun Chuuk ra nge, meinisin a ki ngeniei ren Kraist ewe mi otufichiei. You probably seen it on basketball players or football players, ika ka ren kan soun urumot, ar ra makkei won ufer, ar tattoo. Men auchea ach sipwe makkei an Kot kapas. Nge met ekkoch fen auchea seni ach sipwe makkei, ach sipwe weweiti met popun an Kot kapas mei mak. Iwe non ewe wokisin ese fos usun ach sipwe tongeni fori mettoch meinisin met sia mochen ach sipwe fori, pokiten Kot ewe epwe anisikich. Ika nge ka mochen nge kopwe go and jump off the mountain so you can fly. Kese tongeni om kopwe ura ewe wokisin, I can fly because, you know, Christ is the one that can give me the power. Ika nge kopwe fori ina iwe, of course, you're gonna fall down and, you know, you might get injured or die. Met popun ewe wokisin e mak, Paul e chok esinesin ngeni kewe mwichefen nge, kinisou ngenikemi ren ami aninnis, nge ngang mei fakkun menemenoch ren met Kot a fang ngeniei. Ngang ua tongeni aipwe fori an Kot ei angang,